Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Укмыс толэзь куспын шаерысь сюресъёс вылын быриз 180 адями. Сӥзьыл вуыса лыдпус йылэ гинэ, ивортӥз ГИБДД-лэн управлениезлэн кивалтӥсез Альберт Галимов. Куарусёнэ шаерысьтымы сюресъёс вылын 26 адями быриз, нош коньывуонэ ини тямыс мурт. Та толэзе быремъёсын авариос ваньмыз ик пеймыт куазь дыръя луэмын. Со сяна, кышкытлык кылдытэ сӥзьыл куазьлэн керӟегъяськемез, ялымы, язор усе. ГИБДД-лэн кивалтӥсез водительёсты саклыксэс будэтон сярысь куронэн вазиськиз. Нош Ижысь автозаводын лэсьтэм выль автомашина Nissan Sentra басьяськисьёс кие вуыны кулэ ни шуркынмонлэн кутсконаз. Nissan Sentra автомашинаез бичаны кутскизы гудырикошконэ. Туэ лэсьтыны чакламын ог 6 сюрс машина. Пусъёмы на, миым ортчем аръёсын ӵошатыса, 19 процентлы тросгес автомашина бичамын вал. Огъя басьтоно ке, лэсьтэмын 57 сюрслэсь ятыр Лада Гранта машина. Туэ лыдпус тросгес луыны кулэ. Чакламын поттыны ог 72 сюрс машина. Со Лада Гранта, Nissan Sentra но Лада Гранта лифтбэк. Калык контроль Ижысь вузкаронъёсын. Кунгож сьӧрысь тросэнгес вуо вал сыръёс, соин соослы нимысьтыз саклык. Озьы ик калык чакласьёс, Кун Кенешысь депутатъёс, вузкаронъя министерствоысь ӧнерчиос эскеро дунъёсты. Соос огъя Приволжск федерал округез басьтоно ке, огкадь возисько. Соин ӵош вань дуно вузъёс но. Кун Кенешысь агропромогетъя, музъем кусыпъёсъя но инкуазез утёнъя ӧрилэн кивалтӥсез Владимир Варламов пусйиз: палэнысь ваем чорыг дуно усе. Со интые яке дорамы будэтэмзэ, яке сӥль басьтыны луоно. Нош уг луом янгышъёс шараямын ӧвӧл, но чаклан-эскерон уж азьланяз но ортчылоз. Гурт удысысь ивортон гидъёсын выль ужан амалъёсты пыӵатон сярысь вераськон мынӥз Пичи Пурга ёросын. Пичи Пурга ёрос администрациын ужасьёс но ёросысь гурт эштосъёсын тыршисьёс кунгож сьӧры вуылӥзы, Голландие. Тодматскизы ужан амалъёсынызы. Голландия гурт удысъя азьветлӥсь кун. Отын фермаосын робот-дояръёс ужало. Соос, валамон, трослы капчато ужез. Таӵе амалэз куто Удмуртиын но, но одӥг интыын, Вавож ёросысь Мичурин нимо возёсын. Выль ужан амалъёсты гурт удысэ пыӵатон пумысен кенешизы Пичи Пурга ёросын. Именно лэсьтыны автоматизированный, механизированный фермаос. Сое лэсьтэк асьмеос ум быгатэ кыскыны пинал калыкез, ужась калыкез, кин ке быдтэ асьме академиез, сельхозакадемиез, кызьы ке но кыскыны кулэ асьме сельхозхозяйствое. А быгатом кыскыны сыӵе дыръя, то куке асьмеос быгатӥм лэсьтыны именно автоматизированный умой фермаос. Егит мурт гурт возёсэ лыктыса кырсь ужез адӟе, верало ёрос кивалтӥсьёс. Соин гуртэ берыктыны соосты секытгес. Ужась киос уг тырмо Пичи Пурга ёросысь 1-тӥ Май гурт возёсын но. Та эштос Удмуртиын одӥгез азьветлӥсез, кысконо скалъёссы 1200 йыр. 50 пудо борды одӥг мурт юнматэмын. Нош автоматизированный фермаосын 400 скаллы кык ужась гинэ кулэ. 1-тӥ Май эштосын ужасьёслы тросэзлы 50 арес котыр. Кӧня ке ар ортчыса, воксё ужась киостэк кыльыны быгатозы, кышкало кивалтӥсьёс. Юрттыны дась луэмзэ вераз Ижкарысь гурт удысъя академия. Мы со своей стороны всегда будем оказывать поддержку на том уровне, который мы имеем сегодня. И я думаю, что в любом случае наше село, оно должно получить вот второе дыхание. 1-тӥ Май эштосын одӥгзэ фермаез выльдозы, солы 130 миллион манет коньдон кулэ, висъямын луоз субсидия. Таӵе ик ужан радлык кылдытэмын ини мукет интыосын но, роботъёс ужалозы Балезино, Можга ёросъёсысь гурт возёсъёсын но. Юргис Алексеев, Вероника Ваулина, Анастасия Редько, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Выльдӥськонъёсты витё шаерысь етӥн сэстӥсь заводъёс но. Вужмем оборудование люкетэ вылӥ ӟечлыко продукци поттыны. Шарканэз ик басьтом. Отын вань трикотажная фабрика, кудӥз дась басьяны уже сӥньыс етӥнлэсь. Но асьмелэн заводъёсмы уг быгаты на сыӵе сӥньысэз поттыны, малы ке шуоно выль оборудование кулэ. Сыӵе оборудование асьмелэн Россиын уг поттӥськы, со импортный. Со туж дуно, соин ик милям али малпанъя самой нырысетӥез, мар лэсьтыны кулэ, асьмелэсь заводъёсмес али реконструироватьтыны. Выльдӥськон ортчытон малпанъёсын уло туннэ Зураысь но Шарканысь етӥнэн ужась заводъёс. Оборудованиен тунсыкъяськыса, кивалтӥсьёссы вуылӥзы Белоруссие но Вологдае, но дунызъя кельшымонзэ шедьтыны ӧз быгатэ. Озьы ке но суйёсты лэзьыны мугъёс ӧвӧл, модернизаци ортчытон аналтэмын уз луы. Удмуртиын выльысь урмон висён пусъемын. Таяз радэ Игра ёросысь Сундур гуртысь улӥсьёслэн пудозы вылэ висись ӟичы урдскем. Оглом басьтоно ке, то урмон висёнэн 55 учыръёс пусъемын. Тужгес но шугъяськытӥсь югдур Вотка, Сарапул, Ува, Красногорск, Вавож но Якшур-Бӧдья ёросъёсын. 153 адями урмем пӧйшуръёсын пумиськылӥзы. Соосты висёнэз алон понна прививкаос пуктылэмын вал. Элькунамы пиосты армие басьтон вакыт кутскиз. Вотка но Шаркан ёросъёсысь но Вотка карысь таяз вие 150 пала мурт атыкай музъемзэ утьыны кошкоз. Тросэз соос сухопутной войскоосы кутэмын луозы. Кӧня ке мурт кунпуш нимаськисез шедёзы. Призывникъёсты куд-ог выльдонъёс возьмало. Вылӥ дышетсконниосты йылпумъямъёс бырйыны быгато службазэс нуыны яке кык ар контрактъя, яке одӥг ар призывъя. Нош 20 аресозяз егит пияш шоръёзо ӧнерлы, дышетсконзэ ӧз йылпумъя ке но, солы отсрочка сётӥське. Ижкарын улӥсь поръёслэн «Ижевск мари» огазеяськонзы выль ӵектоссэ улонэ пыӵатыны дасяське. Шуркынмон толэзьлэн пумаз, анайлэн нуналаз, семьяослэн фестиваль-конкурссы ортчоз. Проект улонэ пыӵа шоркар администрация юрттэм улсын. Солэн валтӥсь ужпумез — Ижын улӥсь пӧртэм калыкъёсты ог-огенызы тодматон но соос куспын эшъяськонэз юнматон. Ми трос проектъёс гожтӥськом. Вообще, мон тани обращаться карисько вань кыӵе ке но объединениослы, мед вообще проектъёс гожтозы. Ми одӥг пол гожтӥм, табере весь кытын ке конкурсъёс проводить кариськом, ми обязательно проект гожтӥськом. Ведь али вань общественный уж проект пыр мынэ. И уксё сёто вот. Ляб адӟись адямиос матысь дыре ини пӧртэм пӧйшуръёсын тодматскыны быгатозы. Соос понна тактильной зоопарк кылдытыны малпамын. Таӵе ӵектосэн ляб адӟисьёслы но ляб кылӥсьёслы юрттӥсь фондысь ӧнерчиос потӥзы. Сӧсыръёслы чаклам зоопаркез Ижкар зоопарке интыяны чакламын. Ижкарын кылдытэм тактильной зоопарк Россиын нырысетӥез луоз. Та проект улсын 10 пӧртэм пӧйшуръёслэсь скульптураоссэс лэсьтозы. Собере соосты Ижкарысь зоопарке пуктылозы. Туннэ нуналлы ляб адӟись но ляб кылӥсь адямиос понна вольеръёс азьын нимысьтыз табличкаос пуктылэмын ини. Ӵукна понна ваньмыз иворъёсмы. Выль нунал ваёз выль иворъёсты. Пумиськом котьку сямен ӝытазе. Чебер нунал, ӟеч луэ.